Voler triptronik sistem şömine. Her hava koşulunda aynı kalitede yanan mazeretsiz gerçek şömine. Yakması bile keyifli, izleyelim. İçine çıra parçaları koyduğunuz gazeteyi yumak haline getirip közlüğün ortasına bırakın. Odunları gazetenin arkasına, önüne ve üzerine yatay gelecek şekilde yerleştirin. Kolay yansın düşüncesiyle odunlarımızı asla çatmıyoruz. Voler triptronik sistem şöminede buna ihtiyacımız yok. Sonrasında gazeteyi yakarak camı indirin. Küllük çekmecesini 5 santim kadar aralayın. Yakması bu kadar kolay.
Odunlar tutuşunca küllük çekmecesini kapatın. Camı kaldırın ve şömineyi en keyifli haline getirin. Çıtırtısını dinleyin, çıplak ateşin muhteşem sıcaklığını hissedin. Dünyanın en gelişmiş şöminesine sahipsiniz. Keyfini çıkarın.